E ciao ensemen! Oz vai pensò da neir cui moped al studio. Sun eba gist neida en po sei gost da decr cun moped. Perche che? Up! Ossa bagn. Az declera allora Pitartank. E la nossa scumprem dar en chit ensemen sei Mars, il nos planet vaschin. Là è avant set mais sa mess en veia ina sonda. Ma na, betg conuschem mo Petco, quei fisia bler mengia de e quella fiss anc oz betg se. Na, quella sonda ins oter mess se cun ina racheta. E mesemda passada vess quella gia da sa tschentar se planet cotschen, uschè nomn'ins numnadamain er il Mars. Ma betg tot è ia tenor plan. Siva chi la sonda cui nom Schiaparelli vess gia da sa tschentar se il Mars, ho ins be ple survegnir signals dad ella. All'antschatta savev'ins betg propa schi quei seia angal in disturbi ni enzatge pi serios. Perche chi enfin in 50 secundas avant sa tschentar veva la sonda anc termess datas direcziun in nos mond. Ma ossa so ins tge che è propa capito. La sonda è explodeida e quei cun sa tschentar sei Mars. Ils responsabels èn dentant tuttegna cuntaints, perche chi sper la sonda è er in satellit sa mess en veia e quel è arrivò entira d'entratg e tira anc ossa sias rondas enturn il Mars e rimna datas. La proxima missiun sin Mars è er schon planisada e quei pion 2000 avanc. Allora vot ins termetter in vehichel sei Mars, chi tschercha segns da veta sei planet cotschen. Ma ossa enavos ti mismo Petco. Io conosco una persuna che ho er uschè, ma quel vo allora in tempo nar. Quei ei ina cuorsa, aber buc da töf, mobein da moped. Al Mofa Cup van els participonts sin ina pista da cuorsa a cumbatten ronda per ronda in encunter l'auter. Cun denton bucs mopeds sco quei che nus enconuschin sin nossas vias. Quels han in baghegiau entuorn ch'ils mopeds van bia, gie bia pli spert. E sche in moped va senza problems tochen sur tschien kilometers per ura. In che va era talas cuorsas a Livio. El ha uss grazia emprema stagiun davos el nu che l'ha fatg cun ella categoria pintga dels rookies. A quei ei siu moped. El ha sez zambergiau cun siu bab ed in mecanist vi da quel. Las differenzas denter siu ed in da vaia ein grondas. Ja, es hat viel mehr Leistung, bessere Bremsen und es ist halt auch mehr gemacht zum Kurven fahren, anstatt jetzt ein normales Töffeln. El Mofa Cup ei buc in moped sco tschel. Mintgin baghegia sez entuorn sia maschina tenor il reglament che daus avon. Per che ei in scolar ni in emprendist sa prestar il sport, eisi schizun dau avon ch'ins astgi mo druvar semplas caussas che cuostan buc bia per far ch'il moped ha dapli prestaziun. Livio ha giu grond plascher da zambergiar entuorn vid siu moped. Ja, und eben, es ist halt mega cool, man lernt halt immer wieder etwas Neues und man baut so halt Wissen auf und das ist die Hauptsache. Culla nova savida ha el strubegiau entuorn vid sia maschina. Per che quel va pli spert ha el stuiu midar il motor ascheia ch'i sprezza pli bia benzin viden ed el ha aschia dapli prestaziun. Il moped da Livio sei tochen siatonta kilometers per ura. Aschi spert van autos sin vias principalas. Cun quels mopeds astg'ins buc sin vias publicas. Trenar trenesch ni en hallas ni sin percuors specials a Berna ni en tiara tudestga. Per nus ha Livio excepziunalmein astgau mussar con spert che siu moped va sin in plazzal privat. Per Livio turnains a pli tard anc in'eda e gia gnossa ter ina terra, nua chi pasch e libertad èn insatge ch'ins so strusch s'imaginar. Bunamain mincha di contangian nous maletgs da guerra e cristians chi ston fugir e piter. Quest'emda ei marcea Mosul agl Irac dapertot en las medias, perche chi là vignan pruo da scatscher or di marcea l'organisaziun terroristica IS. Mosul ha in marcau el nord dalla tiara Irac. Cun rodund 2,9 milliuns habitonts ei Mosul suenter la capitala Bagdad il secund grond marcau digl Irac. Pil mument vivan denton mo pli rodund 1,2 milliuns en quei marcau, cunquei che bia carstgauns ein gia fugi, pertgei entuorn Mosul vegn fatg uiara. Dapi il zercladur 2014 ei Mosul els mauns digl aschinumnau IS. La gruppaziun terroristica ei activa dapi igl onn 2003 ed ha survegniu controlla sur da pli e pli bia territori en la Siria ed el Irac. Els vulan suttametter ils carstgauns che vivan leu a lur plan dad in stadi islamic ed acceptan negin cun in auter meini ni in'autra religiun. Ad els fan quai cun mazzar carstgauns e sfurzar els a lur moda da viver. Mo uss duein ils rodund 4000 terrorists da quella organisaziun vegnir scatschai ord il marcau da Mosul. Perquai ein differentas partidas semessas ensemen. Ina ga l'armada digl Irac. Da sia vart cumbattan er plirs mellis schuldai dils sunnits, ina gruppaziun dalla religiun digl islam. Ad er ils schiits, tschella gruppaziun digl islam, cumbatta igl IS. Normalmein vegnan ils sunnits e schiits buc perina, ed aschia astgan ils schiits buc cumbatter el marcau sez. Plinavon cumbatta ella peschmerga, in pievel curt, encunter ils terrorists. E els astgan buc ir en el marcau, mobein fan las attaccas el contuorn da Mosul. Ils Stadis Units dall'America sustegnan il cumbat encunter igl IS cun attaccas ord l'aria. Ed ella Turchia vul esser part da quei cumbat ed ha staziunau schuldada datier da Mosul, mo quai encunter il giavisch dalla regenza digl Irac. Pia, i dat differentas gruppaziuns che vegnan normalmein buc adina perina, che vulan denton esser part da quei cumbat per scatschar igl IS. La finamira fuss denton da contonscher pasch per la populaziun. Dieschmellis da fegls sgulonts ein vegni fiers ord in aeroplan sur Mossul per informar la populaziun davart ils plans d'attacca. Aschia vul ins che la populaziun tegni distanza tier baghetgs digl IS. Mo tochen ch'ins ha scatschau igl IS ord Mossul, vegnan ils habitonts a fugir ord lur marcau. Quand ei chi vo enfin chi Mosul è deliberò di tuttafatg so ins betg decro davant. La ONU, la Organisaziun da las Naziuns Unidas, opera schon entschet l'emda passada a biagir camps e metter se tendas per chi tot saja pront cura ch'ils fugitivs reivan. E chi els vegian allura almanc en tetg provisoric sur lur tgea. Ed ussa giainsa al zoo da San Diego e marchia als Stats Unids da l'America. Là al quest emda do ina naschientscha d'in baby gorilla. Quai èn stupentas novitats, surtut perché ch'ils gorillas èn periclitos da murir or. Id es la sesavla naschentscha per il gorilla Kokomo aint il zoo da San Diego. Il pitschen gorilla es naschü sur not, nu vainsa chattà la bunura aint la bratscha da la mamma. I nu's incler da sai chi dà amo da quellas bes-chas, perquai cha'ls gorillas chi vivan illa libertà sun in privel. Süls gorillas chi vivan normalmaing aint il Congo in Africa vegn fat chatscha pervi da lur charn. Perquai ch'els vivan giò per terra e na süls bös-chs e sun suvent in gruppas esa simpel da schluppettar els. Ma uossa dessan els gnir protet, perche dà darcheu daplü naschentschas da gorillas e quai na be aint il zoo, dimpersè eir illa libertà. Temp per turnar tar Livio e seis moped chi vo enfin in 70 kilometers a l'ura. Igl ei igl emprem onn che Livio ei separticipaus al Mofa Cup, cuorsas da moped. Entras in enconuschent ei el vegnius tier siu hobi e naven digl emprem di era el incantaus dalla spertadad alla canera dal sport. Ja, es ist das Gefühl, es ist einfach geil, wenn du drauf hockst und einfach um den um die Ecke zurück umjagst und dann wieder Vollgas gibst. Ja, ist hure gut. Per Livio ei clar, el vul è proxim onn far part ed ei fetg ambiziunaus. Immer noch letzter sein ist halt nicht cool, oder? Sin quella pista da cuorsa a Steislingen en tiara tudestga ha Livio tratg ses emprems carrons cun tals mopeds. Tema da sez sin in moped che va tochen 70 kilometers per ura ha Livio Bo. Ja, Angst. Sicher, ich bin schon zwei, drei Mal auf den Green Kid, aber eigentlich passiert da nie gross etwas. Man ist ja gut geschützt und von dem her Angst eigentlich keine. Protecturs, cappellina ed in vestiu special protegian el. Quei ei è dau avon per astgar separticipar allas cuorsas. Cun bia motivaziun ed in grond plascher vul Livio star vidlunder e sia gronda finamira ei in di da daventar campiun svizzer. I vi er uschè moped spert. E perquei va pensò da strubegiar ün po vidlonder, forsa gartegi già. Ussa empruar or. Se cui casc, la siertad è er fich importanta. Ah. So. Strubegiar qua. E Oha! Che quai è las ciotschas? Ero sun sez la colpa. Con quel co riva franc era a chesa, ma i va forse un po' in pidè. Also, allora, ciao zusammen. Ah.